Mačči aṭas ayagi lliɣ di tmurt n Leqbayel. Tedda yid-i yiwet tamdakelt deg leɛmer i truḥ ɣer l'Algérie. Teẓra mkul ṣṣifa n ṣṣenɛa i s-iɛejben, ama ccɣel ufexxar, tibuqalin d tiḍebsiyin deg wakal, ama d ccɣel n taḍuṭ, lḥuyak, d ibernyas iẓḍan s ufus. Llan aṭas n leḥwayeǧ nniḍen diɣen. Akken i nruḥ ɣer ssuq, nennuda taḍebsit n nnḥas ara nawi yid-neɣ d asmekti deg wayen akk i neẓra deg tmurt. Aṭas tiḍebsiyin i neẓra. Ɛejben-aɣ tid yesɛan lkisan d taɣellayt deg-s ismaren n lqahwa d ttay, ttay n nneɛneɛ. Lameɛna ur nufi wara d tin i nettqellib, alaxaṭer tid i neẓra, ṣṣifa-nsent ɛelment s tamacint, dɣa ṣṣifa-nni ur tecbiḥ ara am tid i ttweqment s ufus. S ṭul ṣṣbeḥ nqelleb taḍebsit n nnḥas i aɣ-iɛejben, lameɛna ur nufi wara. Tameddit diɣen neffeɣ ad nadi deg tiḥuna, lḥaǧa ɣef i nettqellib. S leɛqel nekcem deg yiwet taḥanut yeččuren mkul ṣṣifa leḥwayeǧ n tmurt. Bab n taḥanut-nni d agawa. Neḥka-yas acu i nettqellib, dɣa iruḥ ɣer deffir taḥanut, inuda, inuda, ur yufi wara taḍebsit i aɣ-iɛejben, alaxaṭer ṣṣifa-nsent merra ɛelment s tamacint, nekkni nettnadi tin ittweqmen s ufus. Dayen, atik ṣaḥa, i s-nenna. Neqleb iman-nneɣ, ad neffeɣ, ad nuɣal s axxam, alaxaṭer nerwa tikli. Lameɛna akken i negguḍ ɣer uzniq, amɣar-nni, bab n taḥanut, isiwel-aɣ imi yufa deg umkan iṭelmen, seddaw lqecc, ɣef lqaɛa, yufa taḍebsit nniḍen. Mi tt-neẓra, ur aɣ-teɛjib ara merra. D tidet, d taḍebsit n nnḥas, lameɛna temsex, tebrek akk, armi ṣṣifa-s ur tban ara merra deg-s. Ala a sidi, i s-nenna i umɣar, nebɣa taḍebsit lɛali ara nefk d tikci, d asmekti n tmurt-agi. Ur nenǧim ara ad nefk taḍebsit-agi. Wellah, i d-yenna umɣar, tagi d ṣṣwa kter n tid akk i ken-sekneɣ. Sɛiɣ-tt aṭas ayagi, lameɛna truḥ-iyi, daymi i tuɣal tecmet akkagni. Rjut, ad d-awiɣ kra iɣed d lqares, deg dqiqa ad tt-sefḍeɣ, ad tt-rreɣ d lḥaǧa inefɛen. Dɣa amɣar-nni isfeḍ, iḥukk taḍebsit-nni, irra-tt amzun d tajdiṭ. Mi yekkes lwessex, ṣṣifa-s tban mliḥ, tecɛaceɛ am ddheb, tuɣal taḍebsit-nni teswa amzun teswa aṭas. Akken i tt-nefrez mliḥ, neẓra ṣṣifa-s tettwuqem s ufus. Ayen iɛelmen fell-as ibedd amzun imiren kan i yettwuqem. Acḥal? I ssutreɣ i bab n taḥanut. Amɣar-nni aɛeqli ihuzz uqerruy-is. Ha, taḍebsit-agi teswa aṭas ɣur-i, alaxaṭer d nekk i tt-ixelqen s ufus-iw. Aṭas iseggasen ayagi. Lameɛna truḥ-iyi, qelbeɣ-tt, ur tt-ufiɣ ara armi d ass-agi. Tura ufiɣ-tt, ur tecbiḥ ara. Mačči akka i tella imi tt-xedmeɣ. Tura ṣṣifa-s tɣumm s lwessex. Lameɛna deg imi tt-ufiɣ, kkseɣ-as lwessex-nni, tuɣal tecɛaceɛ am lemri, armi banent ṣṣifa n wudem-iw deg-s. Ẓriɣ amɣar-nni ur yebɣi ara ad iyi-yezzenz taḍebsit-nni, alaxaṭer ɛzizit fell-as nezzeh. Aql-aɣ akk am taḍebsit-nni n nnḥas deg ufus n Ṛebbi. Zik Ṛebbi ixleq Sidna Adem di ṣṣifa-s, iẓra akk ayen ixdem d lɛali-t yuqem. Amek ihi, imi Ṛebbi ixleq kulci d lɛali-t, llan medden, irgazen d tilawin icemten deg tikli-nsen? Wid itebɛen ṛṛay-nsen, wid ilan d iqettalen, medden iɣesben, wid ifesden. Llan akka, alaxaṭer ayen i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is d ṣṣeḥ, dneben akk, ur ttawḍen ara ɣer lɛaḍima n Ṛebbi. Ɣef annect-agi, ṣṣifa n Ṛebbi yettwaxlaqen deg-sen ur tettban ara, tɣumm s ddnub. Taḍebsit-nni teqqim deg ṭṭlam deg lwessex aṭas iseggasen, armi tt-yufa yiwen i tt-ixelqen. Isfeḍ-itt, yerra-tt amzun d tajdiṭ. Acḥal ayagi yettqellib-iken Ṛebbi i wakken ad ken-isfu, ad ken-yerr d wid isbanen deg iman-nwen ṣṣifa-s. Lameɛna teqqimem deg lwessex n ddunit-agi, deg ṭṭlam. Ṛebbi yettqellib-iken, ad ken-yerr d lxuluq ijdiden, ad ken-iheggi i lǧennet. Ittwakteb, idammen n Sidna Ɛisa, Mmi-s n Ṛebbi, ttṣeffin-aɣ seg ddnub akk. Ma yella walbeɛḍ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ d lxelq ajdid, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya uɣalent akk d tijdidin. A leḥbab, s laman deg Sidna Ɛisa, tzemrem ad tesbanem lɛaḍima d ṣṣifa Ṛebbi deg iman-nwen, ama deg tikli, ama deg lehdur-nwen. Ma tqeblem Sidna Ɛisa am umsellek-nwen, ittwakteb amzun telsam bunadem ajdid, nni yettɛawaden iman-is di tmusni ɣer ṣṣifa n win i t-ixelqen.